Halo Sobat Cici Cuit. Apa kabar? Jumpa lagi dengan saya Pepita, narator AI Cici Cuit Channel. Jangan lupa subscribe channel ini ya. Like videonya, share link videonya, dan yang terakhir klik lonceng notifikasinya yang ada di sebelah kiri, agar hatiku selalu bersamamu setiap waktu. Oke Sobat Cici Cuit Channel, selamat menonton semua video-video yang ada di channel ini ya. Pepita pamit dulu ya. Semoga harimu menyenangkan. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Sobat Cici Cuit Channel dimanapun Anda berada. Jumpa lagi dengan saya. Pagi ini saya akan membahas tentang nasab Ba'alawi, yang dimana subtema pagi ini adalah tentang bantahan untuk muhaqqiq dari Persia. Kebetulan saya menemukan sebuah video percakapan antara penanya dari Indonesia kepada ulama Persia, yang kebetulan beliau katanya pengarang kitabnya itu, dan kita akan membahasnya. Apa dalil dan hujah mereka sehingga mereka bisa mendukung hujahnya nasab Ba'alawi Indonesia khususnya. Sobat Cici Cuit Channel rahimakumullah, dimanapun Anda berada, kita akan langsung saksikan pernyataan dari muhaqqiq dari Persia, yang dimana percakapannya ditranslate ke dalam bahasa Indonesia, jadi Anda bisa membacanya langsung. Baiklah Sobat Cici Cuit, inilah video pernyataan muhaqqiq dari Persia. Bismillahirrahmanirrahim. Awalan اثبات نسب و سیادت هر خاندانی طبق موازین فقهی کلا فقه اسلام که فقه شیعه فقه اهل سنت مبنا بر این است که یک خاندانی ظرف صدها سال شهرت بسیار در. Nah, demikianlah Sobat Cici Cuit Channel pernyataan pembuka dari pengarang kitab Sejaratul Mubarak yang mengatakan bahwa hujah untuk membela nasab Ba'alawi itu didasarkan atas syuhroh atau popularitas atau reputasi. Menurut ulama Persia ini, apabila suatu kaum telah dikenal memiliki reputasi sebagai dzurriyyat Nabi selama ratusan tahun, 200-an tahun atau 300-an tahun, maka menurut ulama pengarang kitab Sejaratul Mubarak ini, maka kaum itu telah sah dan boleh diklaim kebenaran bahwa mereka merupakan dzurriyyat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Demikianlah Sobat Cici Cuit alasan yang mendasar bagi ulama Persia ini yang mendukung tentang nasab Ba'alawi itu. Nah, pertanyaannya, apakah hujah seperti ini bisa dipakai atau bisa diterapkan untuk menetapkan seseorang itu memiliki dzurriyyat kepada Rasulullah atau tidak? Saya menilai bahwa meskipun beliau ini merupakan ulama pengarang kitab,
merupakan pengarang kitab Nasab, tapi hujah yang dibangun atau yang dikemukakan itu sangat lemah sekali untuk dipegang. Kenapa bisa dikatakan lemah hujahnya, Sobat Cici Cuit rahimakumullah dimanapun Anda berada? Karena beliau lebih menekankan kepada popularitas, bukan dalil, bukan barang bukti, bukan fakta. Jadi bagaimana bisa kita memegang hujah mereka itu bisa dianggap benar, lawang dasarnya saja cuma popularitas. Coba Anda bayangkan, hanya dengan bermodalkan reputasi atau kepercayaan dari masyarakat umum yang berlaku selama ratusan tahun, itu dijadikan dalil atau dijadikan hujah atau alasan untuk mempercayai nasab seseorang. Syuhroh atau reputasi atau kepercayaan dari publik atau anggapan dari publik tidak bisa dijadikan pegangan untuk mengklaim bahwa seseorang memiliki duriat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini sangat lemah sekali, Sobat Cici Cuit Channel. Baik, kita akan saksikan kembali cuplikan pernyataan dari ulama Persia ini selengkapnya. Selamat menyimak. داشته باشه و الان معیار ما الان در ایران برای اثبات سیادت و احراز سیادت مسئله شهرت. یه خاندانی همین اندازه‌ای که ظرف 100 سال 200 سال 300 سال شهرتی به سیادت داشته باشن، از جهت موازین فقهی و ضوابط علم انساب خاندانی سادات میشن و قال ما اینا الان چیزی نباشه در حدود 700-800 سال یک شهرت جا افتاده‌ای در انحای عالم، در اندونزی، مالزی، در ایران، در عراق، در حجاز خاندان‌های فراوانی بودن از این سادات با علوی و من دیدم در مکه یک موقوفه بزرگی بود مال مربوط به آل سقاف بهش میگفتن که من دیدم اون موقوفه را برشته سادات با علویت. حالا کل حال اینها خاندان با علویت جهت شهرتی که دارن برای مسئله احرام. Nah, itulah Sobat Cici Cuit Channel rahimakumullah dimanapun Anda berada. Itu adalah hujah dari Syekh Mahdi, pengarang kitab Sijaratul Mubarak. Jadi tetap Sobat Cici Cuit Channel, hujah yang dibangun itu tetap beliau itu memfokuskan hujahnya itu kepada dugaan, dan dugaan itu ya sifatnya sepihak gitu, artinya tidak ada pembanding. Hanya karena dia telah dikenal selama ratusan tahun oleh masyarakat di sekitarnya sebagai duriat Rasul, kemudian dianggap benar pernyataan atau reputasi itu. Dan itu bukanlah suatu fakta atau bukan suatu bukti, karena itu bukan suatu dokumentasi. Bagaimana reputasi bisa dianggap sebagai dokumentasi? Syuhroh atau reputasi atau popularitas itu sifatnya subjektif. Kenapa bisa dikatakan subjektif? Ya itu kan karena berdasarkan dari dugaan seseorang atau kebanyakan orang yang sudah berlangsung lama. Artinya itu bukan bukti. Jadi penilaian saya terhadap Syekh Mahdi ini, pengarang kitab Sijaratul Mubarak ini, beliau telah menetapkan kaidah yang keliru. Kaidah yang dibangun oleh Syekh Mahdi, pengarang kitab Sijaratul Mubarak ini telah keliru. Karena reputasi atau popularitas atau dugaan yang sifatnya subjektif tidak bisa dijadikan kaidah untuk menetapkan seseorang itu memiliki duriat kepada Rasulullah atau tidak. Itu kaidahnya sangat lemah sekali dan tidak bisa dijadikan pegangan. Baiklah Sobat Cici Cuit Channel, kita lanjutkan kembali cuplikan video percakapan dari Syekh Mahdi, pengarang kitab Sijaratul Mubarak ini.
Selamat menyimak. بسیار در کفایت. اما راجع به مسئله این که چرا مثلا علمای انساب در متقدمین چرا متعرض عبیدالله فرزند احمد مهاجر نشدن؟ آقایون نشستن الان در زمانی و در عصری دارن زندگی میکنن که عصر ارتباطاته. الان یک فرزندی در اقصای دنیا به دنیا میاد، در اقصای دنیا دیگه میفهمن که این به دنیا آمده. در اون زمان ارتباطات نبوده. این ارتباطاتی که الان هست در اون زمان اینا نبوده. این ارتباطات و چه بسا مثلا یک افراد زیادی رو که ما دیدیم در کتب انساب، ما مثلا یک کاری که در این کتاب تربت و طالب یه انساب آل ابی طالب انجام دادیم یکی همینه. مثلا دیدیم که یک شخصی را در کتاب مثلا الفخری براش 2 تا فرزند ذکر کرده، در شجره مبارکه 3 تا ذکر کرده، در کتاب عمدة طالب 4 تا ذکر کرده و فراوان هم هست، زیاده. من آمدم اون نهایت را که 4 تا بوده یا 5 تا بوده را در این کتاب ما در تربت طالب ذکر کردیم. اینا افرادی مخفی می شدن، بعضی ها از حین ولادت مخفی بودن، اصلا به دنیا که می آمدن در خفا بودن. حالا اون جهاتی که حالا اون زمان ها بوده چی بوده و مخصوصا بعدها که اینها یک جنبه معارضی با حکومت پیدا می کردن و یک جنبه سیاسی وقت پیدا می شده و اینها فرار می کردن. خیلی می شده که نصابا اصلا دسترسی این پیدا نکردن، به اسم عبیدالله دسترسی پیدا نکردن و خبر نداشتن. بعد به مرور زمان که گذشت این شخص مشخص شد که مثلا احمد المهاجر فرزندی به نام عبیدالله داشته. این آمده از مکه و مدینه به طرف بصره و از اونجا به طرف بعد حضرموت تا دیگه رفته که و اونجا نسلش فراوان شده. بعد دوباره برگشتن. اینها زیاد ما داریم، چیز خیلی مهمی نیست که اینا بخوان تشریف کنن. تشریف در واضحاته، مثل انسان بگه خورشید نیست. خیلی بوده، افراد زیادی بودن در تاریخ که اینها مثل عیسی معتم الاشوار در تاریخ رو بخونید، ایشون وقتی زندگی میکرده هیچ کس خبر نداشته که این پسر زید شهیده، زنش خبر نداشته که این شوهرش فرزند زید شهیده، دخترش که از دنیا رفت عیسی معتم الاشوار پسر زید شهید گریه میکرده که این دخترم از دنیا رفت و خبر نداشت که دختر پیغمبره، از نسل پیغمبره. اینا زیاد بودن و مخفیانم از دنیا رفت و قبرش هم مخفی زنان. در تاریخ ما چنین افرادی مثل امثال عبیدالله فرزند احمد المهاجر ما زیاد داشتیم. افرادی گمنام بودن در اون زمان ها و نصابه های اون زمان هیچ اطلاعی ازشون نداشتن، خبری ازشون نداشتن. بعدها کم کم اینها مشخص شدن، توشون علما، بزرگان، شخصیت ها و افراد نامداری در میان اینها پیدا شد که ما مفصل در همین کتاب تربت و طالب یه انساب آل ابی طالب راجع به شخصیت هایی که از این خاندان با علوی هست و ساداتی که هستن ذکر کردیم. اما کل حال این هیچ شک و شبهه‌ای در مسئله سیادت آل با علوی و اینکه اینها از نسل عبیدالله ابن احمد المهاجر هست هیچ شکی نیست. و علمای ما، بزرگان ما، شخصیت های ما، استاد ما مرحوم آیت الله العظمی شهاب الدین ملحشی هم تایید می‌کردند و قبول داشتند که این آل با علوی ساداتن و شهرت دارند. شكرا على الجواب القيم. اسمحوا لي أقرأ لكم السؤال الثاني. Nah, itulah Sobat Cici Cuit Channel, pernyataan dari Syekh Mahdi Rojai, seorang muhakik kitab Sijaratul Mubarak, yang menanggapi tentang
nasabnya Bani Ba'alawi. Beliau tetap memfokuskan hujahnya itu pada dugaan atau reputasi atau popularitas, dan beliau Syekh Mahdi ini mengatakan ilatnya itu katanya ilatnya itu tentang komunikasi katanya, alat komunikasi yang terbatas. Beliau menjelaskan bahwa penyebab kekurangannya bukti tentang nasabnya Ba'alawi itu dikarenakan katanya terhambatnya komunikasi, alat media komunikasi, dan susahnya berinteraksi pada zamannya Ubaidillah itu menyebabkan kekurangannya bukti, sehingga susah katanya. Dan beliau juga mengatakan bahwa situasi politik katanya di zaman dahulu itu tidak memungkinkan bagi seseorang ulama untuk mengkaji nasabnya itu lebih dalam katanya. Dan karena hal itu Syekh Mahdi ini membangun hujahnya dengan syuhro atau popularitas atau reputasi. Jadi kalau bahasa sekarang dianggapnya seperti ini. Berhubung tidak adanya bukti, tapi karena adanya reputasi, popularitas, sudah terkenal dari zaman dulu, dari nenek moyang misalkan gitu. Ya sudah, kita anggap sajalah gitu. Sebagai duriat Rasulullah, toh sudah dikenal dari zaman dulu. Nah, kurang lebih seperti itu alasannya dari Syekh Mahdi ini, seorang muhakik dari Persia ini. Jadi, ibarat kata sudah terlanjur dianggap sebagai duriat Rasulullah selama ratusan tahun, ya udahlah kita anggap aja gitu sebagai suatu kebenaran. Dan ini adalah kaidah yang salah, yang keliru. Ini namanya memaksakan kehendak gitu. Kalau di zaman sekarang memaksakan kehendak gitu. Sudah tidak ada bukti, tidak ada fakta, cuma ada dugaan doang. Ya udah kita dianggap benar. Ya udah dianggap benar saja gitu. Kan ini namanya bahaya ini. Memaksakan kehendak. Seharusnya kalau memang tidak ada bukti, tidak ada fakta, ya jangan dianggap sebagai duriat Rasul. Itu kan lebih aman, lebih menjaga martabat Rasulullah sebagai nabi. Seperti itu sobat Cici Cuit Channel rahimukumullah dimanapun ada berada. Jadi kesimpulannya, hujah yang dikeluarkan oleh Syekh Mahdi ini, muhakik kitab Sijaratul Mubarak ini sangat lemah, penuh dengan dugaan, penuh dengan subjektivitas. Argumen dari Syekh Mahdi ini kesimpulannya tidak bisa dijadikan dalil atau hujah untuk mempercayai Bani Ba'alawi sebagai duriat Rasulullah SAW. Demikianlah sobat Cici Cuit Channel pembahasan kali ini tentang Syekh Mahdi, muhakik kitab Sijaratul Mubarakah. Sampai berjumpa kembali di tema-tema berikutnya. Kalau ada pertanyaan silakan tulis di kolom komentar. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share. Kita berjumpa lagi di lain kesempatan. Pertemuan kali ini saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.